Buenos días mi gente. Hoy día vamos a hacer una pizza de verde, para lo cual necesitamos queso chicloso, jamoncito y el verde. Empezamos a molerlo. Se le pone un poquito de queso en la masa, se le muele, porque también lleva queso encima. Más o menos como va quedando, está dorándose por debajo, de ahí se la pone al gratinador y vamos a ver cómo queda el resultado. Una pizza con base de verde, al estilo único de Manaví. Vean señores cómo ha quedado esta pizza de verde con quesito chicloso y jamoncito de pavo, señores. Una delicia. Bueno, pues ahora sí a degustar de esta pizza con base de verdecito. Ay, ay, ay.